mitad fuego y mitad resplandor, mitad fuego y mitad resplandor, mitad fuego y mitad resplandor, mitad fuego y mitad resplandor. Y si esto sigue así, vamos a llamar a Jehová. Y si esto sigue así, vamos a llamar a Jehová. Jehová, ven, Jehová, ven, Jehová, ven, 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 ven. Jehová, ven, Jehová, ven, Jehová, ven, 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 ven. Jehová, ven, Jehová, ven, Jehová, ven, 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 ven. Señor, te quiero ver en medio de la prueba, en medio de la prueba. Señor, te quiero ver en medio de la prueba. Mitad fuego y mitad resplandor, mitad fuego y mitad resplandor, mitad fuego y mitad resplandor, mitad fuego y mitad resplandor. Y si esto sigue así, vamos a llamar a Jehová. Y si esto sigue así, vamos a llamar a Jehová. Jehová, ven, Jehová, ven, Jehová, ven, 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 ven. Jehová, ven, Jehová, ven, Jehová, ven, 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 ven. Señor, te quiero ver. Señor, te quiero ver en medio de la prueba, en medio de la prueba. Mitad fuego y mitad resplandor, mitad fuego y mitad resplandor, mitad fuego y mitad resplandor, mitad fuego y mitad resplandor. Señor, te quiero ver. Señor, te quiero ver en medio de la prueba, en medio de la prueba. Él te pudo ver. Y si esto sigue así, vamos a llamar a Jehová. Y si esto sigue así, vamos a llamar a Jehová. Jehová, ven, Jehová, ven, Jehová, ven, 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 ven. Jehová, ven, Jehová, ven, Jehová, ven, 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 ven. En medio de la prueba, en medio de la prueba. Mitad fuego y mitad resplandor, mitad fuego y mitad resplandor, mitad fuego y mitad resplandor. Gloria a Dios. Bendito sea el nombre de Jesús. Dale la gloria al Señor, dale la gloria. Bendito sea el nombre de Jesús. Gloria a Dios. Bendito eres, mi Dios todopoderoso. Alabado sea el nombre de Jesús. Gloria a Dios. Gloria a Jesús. Amén. Dios bendiga mi hermana. La que no sabe nos palabra de noche. De Juan capítulo 6. Amén, hermana. Oración y palabra para que descienda el poder de Dios. Aleluya. Jean chapitre 6. Juan capítulo 6. Jean chapitre 6. Versículo 16. Verset 16. Alabanza del Señor. 6, 16. Bonito número, ¿no? Aleluya. Ya estamos en el aire. Aleluya. Juan 6, 16. Amén. Jean 6, verset 16. La palabra de Dios, el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Al anochecer descendieron sus discípulos al mar y entrando en una barca iban cruzando el mar hacia Capernaum. Estaba ya oscuro y Jesús no había venido a ellos. Y se levantaba el mar con un gran viento que soplaba. Cuando habían remado como 25 o 30 estadios, vieron a Jesús que andaba sobre el mar y se acercaba a la barca y tuvieron miedo. Mas él dijo: yo soy, no temáis.
Ellos entonces con gusto le recibieron en la barca, la cual llegó enseguida a la tierra a donde iban. Alabanza al Señor. Nous allons lire ça dans papa à petit dans Saint-Esprit. Les soleils fin couché, disciples yo descendent bord la mer. Yo monté dans un canot, yo prend traverser la mer dans direction Capernaum. Te fait faire nuit net, mais Jésus pas encore vinn joindre yo. L'eau la mer t'es mauvais parce que vent t'es fort. Yo gen tan nager environ 5 à 6 km comme ça déjà. Les yo ouais Jésus qui t'a vinn bon canot là, il t'a marché sous de l'eau. Yo tout te paix. Mais Jésus dit yo, c'est moi-même, non pas besoin de paix. Amén. En su no voy a pasar y orar a presentar Dios su palabra en esta noche. Amén, que podemos recibir algo precioso en este mensaje. Tata Santo, nós te alabamos, Senhor, nós te glorificamos, Senhor, Deus mío, papá. Tata, nós te pedimos a presença, Deus mío, toca cada coração ao noite, Senhor, abosar cada necessidade, Deus mío, papá. Tata, fortalecer, sana, Deus mío, papá. Revelar a vontade, Deus mío, papá. Tata, Deus mío, nós te pedimos fortaleza, nós te pedimos llenura, nós te pedimos bautismo, Deus mío. Regalar de bodona, Deus mío, a noite, Senhor. Tata, voy un anta sediento de boa presença, Tata. Nos que vos toque, nos que vos llenura, Dios mío, papá. Mira, nos te espera arriba, vos, Dios mío, papá. Tú no se fortalece, llenura, mi Dios, tata. Ay, Dios mío, escúchanos oración, tata. Como esta visa, Dios mío, papá. Oración efectivo de justo por así, opi, Señor. Y tata, nos hora o noche, Señor. Nos busca, nos vigila, Dios mío, papá. Tata, nos está pedimos, papá, fuego descende. Tata, Dios mío, nos tames cos que lías, tata. Nessa paixão, mesmo Deus mío, papá. E eu em noite, nossa hora, nós está pedindo é fogo, papá. É fogo descender, é fogo fortalecer, é fogo, Deus mío, purificar, oh Deus mío, papá. Nós te agradecemos, papá, palavra, em noite, Deus mío. Usa vos siervo, não, Deus mío, de maneira especial, papá. Trata de nós cada sua vida, Senhor. Em nome de Jesus Cristo, nós te agradecemos, papá. Aleluia. Amén. Mis hermanos pueden tomar asiento. Nous capable chita. Pero sigue alabando a tu Mais Dios. continue louer bon Dieu là. Sigue glorificando a tu Dios. Continue glorifier bon Dieu. Amén, hermanos. Ya en la primera parte hemos visto los primeros 15 versículos. Nous déjà en première partie 15 versets yo. Y Jesús, después que ellos alimentaron esa multitud, Jésus après qu'il te fin bail full monde manger, ellos regresaron al il monte. était retourné ce monde là. Amén. Y el pueblo estaba allí. Peuple était là. Alabanza al Señor. Y cuando se puso de noche, Et puis il vient faire nuit, sus discípulos descendieron les disciples descendent. al mar. Ils Amén. descendent dans la mer. Y dice en el 17, entrando en una barca, iban cruzando el mar hacia Capernaum. Il dit dans le 17 là côté que yo t'a descendre pour Capernaum. Alabanza al Señor. De Tiberias, no sé si van a poder encontrar ese plachi. De Tiberias iban cruzando a Capernaum, al otro lado. Sorti dans Tibéa, je t'a prendre direction pour Capernaum l'autre bord. Amén. Y dice aquí que ya estaba oscuro Il a déjà fait noir y Jesús no fue con ellos. et puis Jésus parlait avec eux. Jesús les dijo a ellos, ve adelante, Jésus aleluya. dit allez devant. Amén. Y los dos se fueron Les adelante 12 va aller devant y se puso oscuro, hermanos. et puis il devient fait noir. En el 18 dice la palabra, Par là dit dans 18 là, y se levantaba el mar con gran viento que soplaba. de la mer était mauvais parce que vent était fort. Alabanza al Señor. Y la gran mayoría de los discípulos eran pescadores Majorité dans grand disciples étaient pêcheurs poissons que conocen al mar. qui connaissent la mer. Bendito sea el Señor. Y se levantó el mar Et puis vent la mer vient lever. con un viento terrible. Il y a un vent terrible. Y cuando habían remado como 25 o 30 estadios, J'ai commencé à nager comme ça 5 à 6 km. vieron a Jesús que andaba sobre el mar Et ouais, Jésus t'a marché sur de l'eau. y acercaba a la barca Et il a approché devant canot là y tuvieron miedo. et Alabanza puis al il Señor. était paix. Amén, hermanos. Aleluya. En esa tempestad, Dans la tempête ça, en esas olas que azotaban contra el barco, dans l'âme la mer qui t'a calé, qui t'a battu bateau là, amén, y en la noche, dans la nuit, en la madrugada de la noche, devant jour comme ça, alabanza al Señor, vieron un hombre, il y a un homme. amén, vieron un hombre caminando sobre el mar. Il y a un homme qui t'a marché sur la mer. Alabanza al Señor.
Y tuvieron miedo, hermanos. Et puis, yo devine peur, frère, m'sem yo. Ellos pensaron que era una fantasma. Yo pensé c'est un revenant. Parece que en ese tiempo creían mucho en las fantasmas. Il semblait que dans l'époque, ça a été un pile revenant. Bendito sea el Señor. Amén, hermanos. Y tuvieron miedo. Et puis, yo vine peur. Hombre grande con miedo de fantasmas. Aleluya. Grand monde qui peut revenant comme ça. ¿Cuándo tienen miedo de fantasmas? Combien de monde qui peut revenant? Aleluya. Amén, hermanos. Nosotros no tenemos miedo de fantasmas, No. ¿no? Pas besoin de peur, aucun revenant. Y vieron un hombre caminando sobre el mar. Yo voyais un homme qui marchait sur la mer. Humanamente imposible. Humainement, c'est impossible. Por eso pensaron que era un Yo fantasma. voulais savoir penser que c'est un revenant. Bendito sea el Señor. Y era Jesús C'était Jésus que se acercaba a la barca. qui t'a avancé devant le canot là. Mas Él les dijo, Mais il dit, yo, yo soy, c'est moi-même. no temáis. Non, pas besoin de peur. El yo soy Moi-même, está con ustedes. moi, ensemble Aleluya. avec nous. Amén. Yo soy. C'est moi-même. Si el yo soy está con C'est usted, moi-même, ça allie ensemble avec vous. no hay motivo de tener miedo. Pas de raison pour peur. En tu noche más oscura, Dans la soirée plus fait noir là, confía en el Señor. confiez dans le Seigneur. Yo soy. C'est moi-même. No tengas miedo, Ou pas aleluya. besoin de peur. En tu mar, Dans la mer là, en tu mar que se levantó, même si la mer là qui levait, mar, la man bruto, mar bruto, recio, amén. Habla de pruebas. les qui rivage la ville brite, ça parlait d'épreuves. Creo que es Isaías 43, que dice cuando andas por el fuego. Isaías 43. Isaïe 43. 43. ¿Cómo dice? Amén. Isaías 43. Isaïe 43. Alabanza a Jesús. Alléluia. Siga la palabra de Dios. Amén. Gloria a Jesús. Es prohibir o callarse. C'est interdit pour être bouche fermée. Alabanza al Señor. Isaías 43. Isaïe chapitre 43, verset 2. 42. 43, 2. Ah, 43, 2. Ok. Dice. Amén. Vamos a leer desde el 1. Es bonito, ¿no? Ahora, así dice Jehová, creador tuyo, oh Jacob, y formador tuyo, oh Israel. No temas, porque yo te redimí. Te puse nombre, mío eres tú. Alléluia. Dans le verset 1, il a commencé. Nous-mêmes, mon famille Jacob, yo, mais ça c'est abdi nous kounia. Lui-même qui t'a créé nous, nous-mêmes, mon Israël, yo, mais ça l'abdi nous. Lui-même qui fait nous akmel. Nous Amen. pas besoin de payer rien. No temas, Nous pas besoin de payer rien. no temas, Nous pas besoin de payer. porque yo te redimí. Porque yo te redimí. Parce que c'est moi-même qui racheté nous. Te puse nombre, C'est moi qui donne un nom. mío eres tú. C'est pour moi nous y est. Amén, hermanos. Alabanza al Señor. Gloria a Jesús. Amén. El mar de Galilea, La mer Galilée, aquí es Tiberias. la Tibériade. Amén. Allí Jesús alimentó los 5,000, C'est là 15,000. c'est là j'étais bail 5,000 euros manger. Después cruzaron Après ils traversé. con un barco, así, ahí está el barco. ¿ah? Ça c'est quand notre là. Y cruzaron y llegaron a Capernaum. Ils traversé et puis ils monté arrivé Capernaum. Pero antes de llegar a Capernaum, Mais avant d'arriver Capernaum, se levantó un viento recio. il y a un vent fort qui vient lever. Amén. Y Pedro estaba citando Isaías 43, 2. Et puis il a cité là Isaïe 43, 2. Cuando pases por las aguas, Les nous passer dans l'eau, yo, yo estaré contigo. m'a là avec nous. ¿Qué quiere decir eso? Qu'est-ce que ça veut dire là? Que tienes que pasar por las aguas. Vous devez passer dans le de l'eau. Yo. Pero Dios estará con Mais usted. bon Dieu va l'ensemble avec vous. Aguas de prueba De l'eau d'épreuve. que vienen contra nuestras vidas. Qui vient contre la vie nous. En Mateo 7, Dans Matthieu 7, versículo 24, verset 24, ¿qué dice? qui ça le dit?
que sopló viento, et vent soufflé, vendavales contra esa casa. il vini frapper contre Kaela. Amén. Uno sobre la arena, uno sobre la roca. Yon qui construit sur roc, l'autre là sur sable. Pues los vientos, Eh bien, vent yo, los mares mais la mer yo, de prueba se levantarán l'épreuve qui va lever yo, para el impío pour impie, y para el cristiano. pour chrétien tout. Pero la diferencia está aquí. Mais différence dans là. Cuando el cristiano pasa por las aguas, Les chrétiens passent dans l'eau yo, dice Dios, bon Dieu dit, yo estaré contigo. m'a campé là avec nous. Amén, hermanos. Y ellos estaban sobre ese mar de Galilea Yo étais dans la mer Galilée ça, y ya era oscuro. et puis il était fait noir. Y el mar se levantó Et puis la mer a levé. y la barca iba así Quand notre là commencé à aller comme ça, y había et vientos puis il y a vent. y uno Et remando. puis yon a nagé. Parece cuando estamos en nuestra prueba, Il hermanos. semble que nous n'avons pas la femme Samuel. Parece que el barco no quiere salir de esa Il tempestad. semble ¿o que no? vent il va sortir dans la tempête là. Uno rema y rema y Yon rema, tout nager, tout ça faire ou nager pronuncia palabra de fe, avec lui, parole de la pero foi. parece que el barco no se quiere Il mover. semble que le Aleluya. bâtiment parle le mouvement. Parece que está en el mismo lugar. Semble que Bendito il était sea même côté. Dios. Ora shuikai sabai kirebeisaya. Suite kai shwirabai keise. Irebekibai shwikababaiseya. Ei shekei shwirai. Urabakibai swete keisama. Eta kibai shwirebekai sabababa. Oh, alabanza, adora a tu Dios en esta Adorez, noche. adorez bon Dieu, la soeur, adorez bon Dieu. Alabanza al Señor, Louange à Dieu. aleluya. Bendito sea Dios. Cuando pases por las aguas, Il est nous a passé dans l'eau yo. Dios te dice en esta noche, Bon Dieu a iglesia, dit à l'église. yo estaré M'a contigo. campé là avec vous. Yo estoy contigo, Porque la Rabacaisa, veo. aquí, mamá, Isaya. Oh, alabanza al Señor, Rabasuica y Shamakea. Nunca entregues, aleluya. Pas jamais remettre. Nunca te des por vencido Pas jamais remettre comme tout le monde qui perdit. hasta que haya aliento en tu vida. Jusqu'à ce qu'il arrive souffle dans la vie. Persiste. Persiste. Espera en Dios. Restez tant bon Dieu. Adora a Dios. Adore mon Dieu. Va Persevera. persévérer. A su nombre la gloria. Yo estaré contigo. Moi va camper là avec vous. Y si por los ríos Si dans rive dans gros de l'eau yo. no te anegarán. L'eau yo pas beauté nous. Y si por los ríos Si c'est dans gros de l'eau yo. no te anegarán. L'eau yo pas beauté nous. Cuando pases por el fuego, Là qui va passer dans diffé, el fuego de pruebas, diffé épreuve. no te quemarás. Li pas bouler ou. No te Li quemarás. pas bouler nous. No te Li pas quemarás. bouler nous. Dios te dice, no te On te dit, quemarás. li pas bouler nous. Alabanza al Señor. Ni la llama arderá en ti. Ni flamme diffé a pas fait nous rien. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Y ellos estaban allí, Et puis il était là. en medio de ese mar de Dans Galilea. mi-temps de la mer Galilée ça. Y se levantó Et puis il vient lever. un viento Il y a tremendo un gros vent fort. que Jesús permitió. Et puis Jésus, je te permets ça. Alabanza al Señor. No hay nada que pase en nuestras vidas Pas rien qui passe dans la vie, non? que Dios no Que permite. bon Dieu, c'est pas lui qui permet. Él tiene poder Il y a un pouvoir para protegernos de esas pour cosas, protéger nous des bagailles ça. para que esas cosas no lleguen a nuestras Ça vidas. va arriver dans la vie, non? Si Él lo permite, S'il hermano, permet, frère, Sam, si Él lo permite, hermana, permite, Sam, es porque Él c'est sabe parce qu'elle connaît que usted saldrá vencedor. que vous déjà un Es vainqueur. porque Él sabe Parce que Él connaît. que usted tiene suficiente fe Pour que la foi suffit para esperar en el pour Señor, être tant de Seigneur. para creer a Dios por un milagro. Ouais, non, bon Dieu, pour un miracle. Oh, alabanza. No te negará esos ríos. Pas nier rivière ça. No te vas a quemar en esas Ou llamas pas de brûler la fuego. flamme du feu ça. Y a su nombre la gloria. Amén, hermanos. En el 21 dice, Dans verset 21, il dit, ellos entonces con gusto le recibieron en la barca. dans verset 21, il dit, yo te voulu prendre dans la canotte là. La cual llegó enseguida a la tierra a donde iban. Mais là même, yo fait terre. Yo te arrivé côté yo t'a bralé. Dos cosas puede ser aquí. Des bagailles capables là. Que Dios Jesús, Que bon Dieu Jésus, por un milagro, pour un miracle,
llegaron Il rápidamente, arrivait rapidement, o tal vez estaban cerca, ou bien peut-être près, pero por esas olas tan altas, mais à cause de l'âme qui était tellement haut, pensabas que aún estaban lejos de su je victoria. pensais juste qu'on y est que victoire était loin. Amén, hermanos. A veces cuando estamos en estas pruebas Il fuertes, va falloir nous dans l'épreuve qui dit ça, yo. parece la prueba más grande de todo el mundo, ¿no? Ça semblait que c'est une épreuve qui est plus gros dans le monde que tout le monde entier. Y cuando salimos de esa prueba, Là que nous sortis dans l'épreuve ça, y usted mira atrás, et puis regardez derrière, por eso yo casi entregué. c'est vrai ça me dit presque remettre. Amén. A veces reímos Il va falloir nous rire. de cómo estábamos en la prueba. Comment nous t'es dans l'épreuve là. Alabanza al Señor. Pero en ese momento, Mais dans le moment ça, las olas eran demasiado altas para nosotros. l'âme était trop haut pour nous-mêmes. Era oscuro, Il était fait noir. había viento, Il y a un vent. pero tal vez estaban muy Mais cerca. peut-être qu'il était prêt. Y cuando Jesús entró, Que Jésus rentré, volvió la confianza la confiance a y retourné encore. podían Il était ver. pas boire. Amén, hermanos. A su nombre. En Job 9, Dans Job 9, alabanza al Señor. Dios es bueno. bon Dieu bon, Job capítulo 9, Job chapitre 9, versículo 8. verset 8. Dios Bon Dieu, puede todo. capable de toute bagaille. Job 9, 8 dice, Él solo extendió los cielos y anda sobre las olas del mar. Job 9, verset 8. Il était pour contre lui, l'étape couvre ciel là en hauteur. Y anda sobre las olas del mar. Il marchait sous la mer, Jean livré. Amén, hermanos. Eso es nuestro Dios. C'est ça qui c'est bon Dieu nous. Alabanza al Señor. Amén. En Éxodo 3, versículo 14, Dans Exode 3, verset 14, vamos a ver algunos pasajes nous allons quelques passages là, donde Jesús se presenta como el yo soy. côté que Jésus présenté, c'est moi-même. En Éxodo 3, Dans Exode chapitre 3, en el principio, dans le commencement, Dios no se dio a conocer bon Dieu pas fait le connaître, por su nombre. pas moyen de nom. Amén. Alabanza al Señor. Tres 14. Chapitre 3, verset 14. Vamos a ver desde el versículo 13. Depuis le verset 13 là, Dijo Moisés a Dios, he aquí, llego yo a los hijos de Israel y les digo, el Dios de vuestros padres me ha enviado a vosotros. Si ellos me preguntaren, ¿cuál es su nombre? ¿Qué les responderé? Moïse dit bon Dieu comme ça. Bon, kounye ya, moi pral bon côté peuple Israël là, moi pral di yo, bon Dieu ancêtre nous yo voyez bon côté nous. Ou mettre certain yo pral demander qui Jean relé. Laisse ça, qui ça pour me répondre yo? Conocían a Dios, Connaissez bon Dieu, connaissez pero bon Dieu. Dios no se reveló a ellos con un nombre. Mais bon Dieu pas révélé dans yo même pas moyen de nom. Amén, hermanos. Ahora Moisés está haciendo como los testigos de Jehová. Aleluya. Kounya Moïse a fait un témoin de Jéhovah yo. ¿Cuál es tu nombre? Comment relé? Yo soy tu Dios. Moi c'est bon Dieu. Ou? Alabanza al Señor. Y Dios le dice, Bon Dieu dit lui, porque Moisés tenía una tarea de ir a Faraón parce que Moïse a un devoir pour aller devant Pharaon. a decirle que Dios me ha mandado Al dit bon Dieu voyez moi. a su nombre. Pero había muchos dioses en aquel tiempo Mais dans l'époque, ça a été un pile faux Dieu. con letra minúscula. Avec Amén. lettre minuscule. Había un Dios verdadero. C'était un vrai bon Dieu. Faraón me va a preguntar, ¿cuál de los dioses es ese Dios? Et Pharaon va me poser la question, qui est dans bon Dieu, ça qui c'est bon Dieu? Y Dios le contesta. Et puis bon Dieu va répondre. Y respondió Dios a Moisés, Bon Dieu répond Moïse, yo soy Samia, el que soy. c'est Samia. Y dijo, Il dit, así dirás los hijos de Israel, après yo ça, soy, me envió a vosotros. après ça, parler avec mon peuple Israël là, yo, ou a dit yo comme ça, moi-même qui relais Samia, moi-même qui voyais au bon côté ou. Amén. 14. Amen. Yo soy, Samia, me envió. c'est moi-même qui voyais. ¿Quién te envió, Moisés? Qui est-ce qui voyait Moïse? El yo soy, Samia. el Dios todopoderoso. Bon Dieu tout pouvoir. No temáis, Ou pas besoin de paix. yo soy. Samia, c'est Samia. Alabanza al Señor. Alabanza a Jesús.
En el versículo 35 dice, en el versículo 35 Dans dice, verset 35 là, il dit, Jesús les dijo, yo soy el pan de vida. Jésus dit, c'est moi-même qui peins la vie. Amén. El que a mí viene Et moi-même, moun qui vient joindre moi, nunca tendrá il hambre. va jamais gango. Y el que a mí Et cree moun qui croit dans moi-même, no tendrá sed il jamás. va jamais soif encore. Yo soy C'est moi-même el pan de vida. qui peint, qui baille la vie. El yo soy, C'est moi-même, el Dios grande y le poderoso. gros bon Dieu qui a pouvoir. En el 48 Dios vuelve a repetir, Dans 40 là, bon Dieu, 48 fois, bon Dieu répéter encore. yo soy, C'est moi-même, yo soy, c'est moi-même, yo soy el pan de vida. c'est moi-même qui peint la vie. Amén, hermanos. Yo soy el pan de C'est vida. moi-même qui peint la vie. Ay, no suena con una autoridad en creol. Yo soy C'est moi-même el pan de qui vida. peint la vie. Dios nuestro yo C'est soy. bon Dieu, peins-nous. Bon Mi Dieu, Dios la vie nous. es el yo soy. Bon Dieu, non, Aleluya. c'est bon Dieu lié. Y si mi yo soy está Et conmigo, c'est bon Dieu moi-même, non, c'est pas avec moi. no tengo que On n'a pas temer. besoin de peur. Puedo estar tranquilo Tranquille. en mi tempestad, Dans la tempête moyen. en mis olas. Non, pour contre moi. Él viene caminando sobre las La vie de olas. marcher sur l'amio. Él creó los cielos y la Le tierra. ciel, la terre. A su nombre la C'est gloria. la gloire. Amén, hermanos. El yo soy. C'est moi-même. Y llegaron rápidamente enseguida a tierra donde iban. Et puis arrivé rapidement, il arrivé sur terre. Alabanza al Señor. Amén. Tu camino a la solución, Chemin pour solution. tu camino a la victoria, Chemin pour victoire. está cerca en esta noche. Il est prêt Aleluya. à soya. Está cerca. Il est tout prêt à soya. Parece muy lejos de Capernaum. Il semble qu'il est loin dans Capernaum. Tempestad. Et tempête. No podían ver, Pas capable de boire. pero está muy cerca de tu Il est victoria. tout prêt. Victoire là bien prêt. Está muy cerca de tu victoria. Victoire là bien prêt. Diga, yo recibo esta palabra en esta Dis noche. ça, moi je pas parole ça soya. Está muy cerca de tu victoria. Victoire là, il est Aleluya. bien prêt. Está muy cerca de tu victoria. Victoire là, il est tout prêt. Porque el yo soy entró en tu barca. Parce que c'est moi-même, bon Dieu, moi-même, dans l'entrée dans le bateau. Dice allí, Il dit là, con gusto le recibieron en su barca. je te voulais prendre dans la canotte là. No te quedes solo en tu barca de prueba. Arrête pour que tu dans la canotte et prévoir. Permite el yo soy subir a tu Mais barca. bon Dieu, c'est moi-même dans rentrer dans la canotte là. No pelees esa batalla tú sola, Pas de solo. bataille ça pour contour. Permite el yo soy entrar en tu C'est barca. moi-même, bon Dieu, moi-même, ça arrête dans la canotte là. Alabanza al Señor. El que tiene poder sobre los vientos. Il y a pouvoir sur le vent, El que tiene poder sobre el mar. il y a pouvoir sur la mer. El Salmo 107. Somme 107. Alabanza al Señor. El Señor Alléluia. está aquí. Bon Dieu là. El yo soy está aquí. Bon Dieu, c'est moi-même dans l'île là. Alabanza al Señor. Salmo 107, 23. Somme 107, verset 23. Y vamos terminando aquí. Aleluya. Nous allons terminer là. Alabanza al Señor. Salmo 107, 23. Somme 107, verset 23. ¿Cuáles están gozando en esta noche? En el Salmo 107, 23 dice la palabra de Dios. Somme 107, verset 23. Los que descienden al mar en naves y hacen negocio en las muchas aguas. Gen la dan yo qui voyager dans bâtiment sous la mer. Yo t'a fait trafic la côte pour yo vivre. 24 del Salmo 107. Verset 24, dans même Somme 107 là. Ellos han visto las obras de Jehová. Yo te ouais ça c'est à te faire. Ellos han visto la obra de Jehová. Yo te ouais ça c'est à te faire. ¿Qué es Jehová? Seigneur. Seigneur. Jehová. Jehová. Señor, otra cosa. Vamos a Jehová. Jehová, OK. ¿Qué es Jehová en creol? Jehová. Amén. Ellos han visto las obras de Jehová Yo ouais ça Jehová te fait. y sus maravillas en las profundidades. Et yo ouais belle bagaille li te fait dans la mer yo. Porque habló Parce qu'il parlait. e hizo levantar un viento tempestuoso Il y a un gros vent qui levait. que encrespa sus ondas. Ça fait l'âme la mer yo mauvais. Suben a los cielos, descienden a los abismos. Les bâtiments yo monté en l'air, yo descendent dans fond la mer. Sus almas se derriten con el mal. Devant tout danger ça yo, Tiemblan y titubean como ebrios. les hommes perdent courage yo. Y toda su ciencia es inútil. Tête yo viré, y a kilbité tant que moun qui sou.
Entonces claman a Jehová en su angustia. En bas tra yo relé dans pied Seigneur. Entonces claman a Jehová en su angustia Dans tra yo y a crié dans pied Jéhovah. y los libra de sus aflicciones. Li rete yo dans affliction ça. Amén, hermanos. A veces, a su nombre, Gen des fois, a veces nuestra oración se baja o no. gen des parfois prière nous yo descend. A veces estamos demasiado cansados para orar, Gen des fois nous trois bouquets pour nous prier. ¿o no? Pero cuando estás en aflicción no hay cansancio. Mais là que nous en affliction, pas de fatigue. Cuando no puedes respirar no hay cansancio. Là que pas garder souffle, pas de fatigue. Cuando la cosa se pone difícil no hay cansancio. Les bagages viennent difficiles, pas de fatigue. Uno clama, ¿o no, hermano? Relé, oui ou non? Entonces clama a Jehová en su angustia. Et bien là ça dans tra yo relé Jéhovah. Cuando hay angustia se clama. Là que gen angoisse ou relé. Cuando las cosas van bien no tenemos tiempo. Là que bagages aller bien, pas de Hay temps. que hacer esto. On va faire ça. Hay que hacer aquello. Besoin de hacer ça, yo. Hay que trabajar. Besoin de trabajo. Y Dios quita el trabajo. Et puis bon Dieu rete travail Y là. allí tú estás, Et puis Ori, c'est là ça arrive clamando. Ou après Oren por mí. Yo prie Que pour Dios moi. abra Et puis puertas. bon Dieu ouvre porte là. No lo voy a abrir Yo pas ahora. l'ouvrir le collier. Porque si lo abro, Porque si lo abro, no me vas a honrar con tu trabajo. honorer avec A travail, su nombre ouais. la gloria. Amén, hermanos. Amén. Pero cuando hay angustia, Mais là que gen angoisse, uno clama. yo mon relé. Cuando el hijo está pasando por Là que necesidad, petit a passé nécessité. uno clama. Urele. Cuando la madre está pasando por Là que necesidad, passé nécessité. uno clama. Urele. Cuando el esposo está pasando por Là que dificultades, monsieur a passé difficulté yo. clamamos. Urele. Hay tiempo, Geta. hay sacrificio. Qué sacrificio. Cuando hay angustia, hay Que gen angoisse, clamor. gen réel. A su nombre la Non mon Dieu gloria. c'est la gloire. A su nombre la Non mon Dieu gloria. c'est la gloire. Y lo bueno de Dios es, Et puis alléluia. Et ça qui est bon mon Dieu c'est Él los libra de sus aflicciones. li délivrer sortir dans affliction yo. Mira lo que dice aquí. Regardez que ça dit là. Cambia la tempestad en sosiego. Li changer tempête yo dans Cambia la tempestad en sosiego. li changer tempête là yo, li fait yo venir reposer. Alabanza al Señor. Alléluia. Yo nunca he pedido a Dios que me dé paciencia. ¿Cómo será cuando le pido a Dios eso? Et comment va vivre pour demander bon Dieu bagay ça? Porque dice, cuando pide a Dios paciencia, le pasa por cosas para tener paciencia. Por eso no le pido paciencia. Gloria a Dios. Vamos a alabar al Señor. Gloria a Dios. Cambia la tempestad en sosiego. Li changer tempête yo, venir faire yo venir repos. Alabanza al Señor. Con autoridad. Cambia la tempestad. Li changer tempête là. Cambia la tempestad. Changer tempestad. Dios cambia Bon la Dieu change tempestad tempestad. en Yo sosiego. venir repos. Y rabacaba Isaiah. Alléluia. A su nombre la Non, lui c'est gloria. la gloire. A su nombre la No, lui c'est la gloria. gloire. Él solo puede cambiar tu Non, tempestad. c'est va changer tempête. A su nombre la gloria. No, mon Dieu, c'est la Adora, gloire. adora, adora a Adorez mon Dios. Dieu, adorez mon Dieu. Adora a Dios. Adorez mon Dieu. Adora a Dios. Adorez mon Dieu. Adora a Dios. Adorez mon Dieu. Irakisu akima mama Isaiah. Irekeisu akima Isakeme mama Isaiah. Alabanza a Dios. Louange à Dieu. Alabanza a Dios. Louange à Dieu. Hasta dentro del calabozo Dios puede hacer maravillas. Quel que soit à côté, il y a un fait merveille. Pablo y Silas estaban cerrados allá adentro. Paul avec Silas, il était fermé en dedans. Más profundo del calabozo. Plus de fondant la Sekai. cachotte là. Urabake Sekai. Encadenados. Il était enchaîné. Encadenados. Il était enchaîné. Humanamente imposible. Humainement impossible. Pero alabaron a Dios. Mais il a loué mon Dieu. Cantaban a Il a Dios. chanté dans mon Dieu. En su angustia. Dans l'angoisse, En su dans prueba. l'épreuve. Y se soltaron esas cadenas Pour humanas. toute chaîne humaine, ça a été Se cassé. abrió la puerta de la cárcel. Pour prisonnier l'ouvrir. Esa cárcel no es un problema. Ça, c'est pas un problème. Y Rabake y Suekabasaya. Y Rebeki Suetebeki by Suikababase. Oh, alabanza a Dios. Aquí Suerabaise Kibaba. Rabaki Suetebeki by Suekabasaya.
Alabanza al Señor. Alabanza al Señor. Y se apaciguan sus ondas. Et yo te content. Cambia la tempestad en sosiego. Li changer tempête là, li vient faire le calmer. Dilo. Dis ça. Mi sosiego viene de camino. Réponds-moi venir dans le chemin. Mi sosiego viene de camino. Réponds venir dans le chemin. Mi barca llegará a puerto seguro. Porte bateau dans la ville, il y a une porte qui s'était. Mi sosiego está de camino. Réponds-moi aller dans le chemin. Mi sanidad está de camino. Guérison-moi dans le chemin. Mis hijos están de camino. Dans Rebel. le chemin. Adora a Dios, Adorez iglesia. monter l'église. Él quiere decirnos algo en esta Adorez noche. monter l'église, monter bagage à soya. Él está hablando en esta La parler noche. à soya. Él está hablando en esta La parler à noche. soya. Abre tu corazón, yo creo, yo Louis creo, Claire, yo dis-moi creo, quoi, yo moi, creo. moi, quoi. Oh, alabanza al Señor. Alléluia. Luego se alegrarán porque se apaciguaron. Yo te content, là, yo, la mer a vin belle. Y así los guía al puerto que deseaban. Et c'est un fait rentrer dans danger. Y así los guía al puerto que Et deseaban. comme ça qu'il fait rentrer côté que yo te envie entrer. Alabe la misericordia de Jehová Et c'est un fait rentrer dans la miséricorde. y sus maravillas para con los hijos de los hombres. Et merveille pour tout le monde, pour tout petit monde yo. Exáltenlo en la congregación del pueblo. Et puis exalter lui En la congregación del dans le pueblo. peuple là. Y en la reunión de los ancianos lo Et alaben. puis dans la réunion ancien yo va louer. Oh, alabanza al Señor. Podemos estar de pie en esta noche, À en nous esta lever camper mañana. matin. Oh, bendito sea Jesús. Alléluia. ¿Dónde está tu barca? Côté quand toi. ¿En qué parte del mar está tu Dans qui barca? partie la mer quand toi est. Está casi llegando, está en el medio del mar. ¿Dónde está tu Presque barca? arrivé dans mi-temps la mer, côté quand toi est. No importa dónde esté tu Ça pas barca. importe qui côté quand là est. Deja el yo soy subir a tu Bon Dieu, barca. attendez pour monter la Deja el yo soy subir a tu barca. Moi-même dans entrer là-dedans. Permite el yo soy subir a tu barca en C'est esta moi-même qui va mañana. rentrer dans quand toi matin. Adora a Dios, adora a Dios. Adorez bon Dieu, adorez bon El Dieu. altar está abierto en esta Le terrain mañana. l'ouvrir la matin. El altar está abierto en esta Le terrain mañana. l'ouvrir la matin. Dios nos quiere decir algo en esta vigilia. Bon Dieu qui nécessité vous. Nos está hablando en esta Bon Dieu vigilia. parle avec lui ça. Está hablando a mi vida en esta vigilia. palabra de Dios, Esa la vaina. No soy nada sin ti, oh fiel Señor. Todo lo sabes de mí cuando miras el corazón. Todo lo puedes ver muy dentro de mí. Lleva mi vida a una sola verdad. Cuando me miras, nada puedo ocultar. Sé que tu fidelidad que lleva mi vida más allá de lo que puedo imaginar. Sé que no puedo negar que tu mirada puesta en mí me llena de tu paz, que tu mirada puesta en mí me llena de tu paz. Tus ojos revelan que yo nada puedo esconder, que no soy nada sin ti, oh fiel Señor. Todo lo sabes de mí cuando miras el corazón. Todo lo puedes ver muy dentro de mí. Lleva mi vida a una sola verdad.
cuando me miras, nada puedo ocultar. Sé que tu fidelidad que lleva mi vida más allá de lo que puedo imaginar. Sé que no puedo negar que tu mirada puesta en mí me llena de tu paz. Habla con tu Dios en esta noche. Parlez avec bon Dieu la matin. Con tus propias palabras, habla con tu Avec vos Dios. paroles, parlez avec bon Dieu. Expresa confianza. Expressez confiance. Alabanza al Señor. Expresa a Dios tu situación, Expressez dans bon Dieu lo situation. que estás pasando. Dans ce qui va passer. Y pide perdón a Dios Mandez bon Dieu pardon. que quedaste Parce que vous restez. pegada en esas olas, Vous restez collé dans ou même pour contre toi. en esos vientos, Dans vent ça yo. que estabas remando solo, Quand vous passé à nager pour contre. estabas remando sola. Nager pour contre. Pero en esta noche, Mais à soir con gusto vas a permitir avec remè ou bien pas remè, on capable el permettre yo soy subir tu barca. que c'est moi-même ça à rentrer dans canot toi. Y Él va a dirigir tu barca. Lui-même lui va diriger canot toi. Pon el timón de tu barca en las manos del Señor. Mettez volant canot toi dans plat main Seigneur. Di a Él, Dis-lui, yo soy entre mi barca. c'est moi-même rentrer dans canot toi. Yo soy entre mi barca. C'est moi-même Seigneur rentrer dans canot là. Yo soy, yo te permito entrar en mi barca. C'est moi-même capable permettre de rentrer dans canot moi. Tú sabes cómo controlar las olas. Vous connaissez comment pour contrôler l'âme yo. Tú sabes cómo controlar los Vous vientos. connaissez comment pour contrôler vent yo. Confío ciegamente en ti desde esta mañana. Je confie aveuglément depuis matin. Te permito con gusto entrar en mi Je barca. permettre de rentrer dans canot moi. Oh, mi yo soy. Oh bon Dieu moi. Entra en mi barca. Rentrer dans canot moi. Oh, mi yo soy. Oh c'est moi-même. Entra en mi barca. Habla con Bon tu Dieu dans Dios. canot moi. Habla con tu Dios. Parlez avec bon Dieu. Que tu fidelidad que lleva mi vida más allá de lo que puedo imaginar. Sé que no puedo negar que tu mirada puesta en mí me llena de tu paz. Maravilloso Señor. Sigue adorando a Dios. Aleluya. Continue à adorer bon Dieu. Alléluia. Sigue adorando a Dios. Continue à adorer bon Dieu. Papio como Dios. Parlez avec bon Dieu là. Expresamos mes. Expressez tête. Saca tu cosco de nuevo corazón. Bisa Mettez tout Dios ça a qui Dios. dans cœur. Dis bon Dieu matin. Alabanza a Jesús. Louange à Dieu. Habla con tu Dios. Parlez avec bon Dieu là. Expresa a tu Dios. Expressez dans bon Dieu là. En el nombre de Jesús. Dans le nom de Jésus. Gloria al Señor. Gloire à Dieu. No tenemos prisa en esta noche. Nous pas pressés là matin. Deleítate en Jehová en esta noche. Prends plaisir dans Jéhovah Deleítate matin. en su presencia. Prends plaisir dans la présence. Deleítate en su Prends palabra. plaisir dans la parole. Señor, me hablaste. Seigneur, parlez avec moi. Me Vous hablaste. parlez avec moi. Me hablaste. Parlez avec moi. Yo soy. C'est moi-même. El yo C'est soy. moi-même ça. El yo soy me habló. Parlez avec moi. Entre mi barca. Entre Entre mi vida. Rentrez dans la vie. Entre mi hogar. Rentrez dans le foyer. Entre mi trabajo. Rentrez dans le travail. Entre mi matrimonio. Rentrez dans le mariage. Entre mi vida. Rentrez dans la vie. Entre mi barca yo C'est soy. moi-même. Fiel, mi Dios está fiel y no te cambio nada su amor. Mi Dios está fiel, mi corazón porta tranquilo. Mi Dios está fiel y lo me sigue proclamar. Cuente mi alma tu Señor, mi Dios está fiel. Cuente mi alma tu Señor, mi Dios está fiel.
Con mi corazón lleno de gratitud. Cante con turbo corazón, aleluya. Delante vos, Pai amado, Machadanki, para tu lo cual tu basi para nos, na boa alabanza y adoración, con corazón lleno de gratitud. Nos está bien delante vos, Pai amado, Machadanki, para tu lo cual tu basi para nos, tu na boa alabanza y adoración. Danke, Señor. Danke, Señor. Danke, Señor, Paturcos, tu basi para nos. Danke, Señor. Danke, Señor. Danke, Señor, Paturcos, tu basi para nos. Danke, Señor. Danke, Señor. Danke, Señor, Paturcos, tu basi para nos. Tu basi para nos. Tu basi para Danke, Señor, danke, oh Dios. Merci Seigneur, merci bon Dieu. Danke, Jehová, aleluya. Merci Jéhovah. Danke, Señor. Merci Seigneur. Danke, mi Rey, mi Merci, Redentor. merci, mi Rédempteur. Llame danke benoch. Dis merci, dis merci, dis merci à toi. Llama a Dios danke benoch. Dis bon Dieu, merci à toi. Dele gracias. Dis merci. La Biblia dice La Bible dit que tus peticiones que pi prière yo, sean conocidas a il Dios le reconnaît devant mon Dieu. con acción de gracia. Action de grâce. Cuando has puesto tus peticiones ante Dios, Les commettez pi prière devant mon Dieu. están en las manos del Il Señor n'a plein mais Seigneur. y puedes darle On va gracias dire merci por la solución, pour onction, por la contesta. pour réponse là. Dele gracias. Dis merci. Gracias. Merci. Danke. Merci. Danke. Merci. Gracias, Señor. Merci Seigneur. Danke, Señor. Merci Seigneur. Danke, mi Dios. Merci, bon Dieu, moi. Danke, Dios. Merci bon Dieu. Danke, Señor. Merci,
pas tout le corps, ou pas assez, pas non. Daqui, Senhor. Daqui, Senhor. Daqui, Senhor, pas tout le corps, ou pas assez, pas non.